Şimdi ise optionlarım için yani buradaki son kullanma tarihi ve yılı için değişiklikler yapacağım. Bootstrap'e geliyorum ve buradaki option için bize sunulan birinci seçeneği yapacağım. Projelerinizde dilerseniz diğer seçenekleri de kullanabilirsiniz. Ben bu formda ilk seçenek olan select class form kontrolü kullanacağım. Bunu kullanmak oldukça kolay. Ideme geliyorum ve buradaki div klasımın adını, row elem olan div klasımın adını form group olarak değiştireceğim. Çünkü tüm div klaslarımız Bootstrap'in bize sunduğu klasımızın adıyla devam ediyoruz. Form group olarak. Ardından Bootstrap'e geliyorum. Select klası seçili hale getiriyorum ve sağ klik copy dediğim zaman optionlarımın yerine burada yapıştırıyorum. Burada bir label mevcut. Buradaki class bu label'ıma bir class ekleyeceğim. Form name'den sonra devam ediyorum. Class çift tırnak içinde hangi klası kullanacağım? Kol tire sm tire 2 ve kontrol label klasını kullanacağım. Ardından hemen altına bir div daha açacağım. Div klas Bu klasımın adı da çift tırnak içinde Call-tire-sm-tire-on ve ardından tagimi kapatıyorum ve burada da select yazımın hemen altındaki tagi burada fazla olduğu için siliyorum ve açmış olduğum iki tane divimi burada kapatıyorum. Burada kontrollerimi yapıyorum. Burada bir option daha ekleyeceğim. İçinde yıl yazacak. Ve hemen aynısını burada bir alt optionumda da yapacağım. Öncelikle birinci optionumu kontrol edeceğim. Kaydediyorum. Tarayıcıma geliyorum. Ve refresh yaptığımda bir hatayla karşılaştım. Buradaki hata şu div class form grubum burada mevcut. Hemen altında label'ım var. Class'ı col sm2 control label ve son kullanma tarihi olarak yazımı yazdım. Div'imi koydum ve hatamız şu aslında bir hata değil. Sadece eklemeyi unuttuk. Buradaki select klasımızın adı değişecek. Buradaki yazımı komple siliyorum. Bir tırnak içinde form control olacak. Form kontrolümüzü de yazdıktan sonra iki tane form kontrolümüz var burada. Bir tanesini siliyorum. Ve ardından tekrar kontrol ediyorum. Refresh yaptığımda görmüş olduğunuz gibi Bize sunulan Option Tarayıcımızda gözüktü Aynı şekilde ideme geliyorum Aynısını Diğer optionum içinde kullanacağım Bunu buradan kopyalıyorum Ve Buradaki Select Tag'imin hemen oraya kadar veya bir altındaki divi de alıyorum. Bunun yerine yapıştırdıktan sonra buradaki yazılarımı değiştiriyorum. Son kullanma yılı olarak değiştiriyorum. Ve burada bir üsttekinde tarih yazacak. Eklediğimde yıl. Buradaki yılları örnek olarak 2014 yazabiliriz. Hemen altına 2015 Hemen altına 2016 hemen altına 2017 ve hemen son olarak 2018 olarak bir örnek tarihler yazdık. Üst menülerden file save diyorum. Tarayıcıma geliyorum. Refresh yaptığımda hemen bir altına da eklemiş olduğunu göreceğim. Bir sonraki aşamam ise Aynı şekilde diğerleri gibi burada da form kontrollerimi yapmaya devam edeceğim.